vaatab. Ma pole mitte. Siim, naudi on viimast soengut praegu üles. Katsu neid juhteid. Katsu neid! Varsti võid neid kivide pealt katsuda. Kus aparaat on? Mis ma vanaemale ütlen? Siin saab 5 sotti, kui ta praegu vajab nulli. Ei nii, sa pead 5 sünta anna. 5 sotti anna. Kõik on suled. Täks peab panna. Ma annan kommene. Tule, kes need karvatsed ära koristab pärast? Tule, Tõnis. Homme me ei saa midagi anda, sest kui pitsi tulema. Ei tule, esmaks ole lõunud. Nõlja ütlevad. Meil on pankrotti. See on raava. Sots. Sots või? Kes mulle valga annab? Tahu see mind silmid teha. Ees, ees. Aa, intse pilt. Siimus. Käes on see, võtata. See Siimus pilti, kus on lõgaga. Tüna pilt on lõgaga. Mul on silmid raava. Mida, mis te poisiga tegist? Tee pilti. Täks. Pest tuleb, vaata poist on palju. Kas ma filmin seda asja ligema? Oodake, oodake. See peab lõnga kõigepealt. Filmistavad. Ma filmin nüüd tõige. See on filmistaar, jah. Kui saad viie sotti ja see peame kõike sugu tegema praegu. Kõik. Ja läheb lahti rõi. Oi, tõra, siuke hunnik kukkus maha rõi. Ära rohkem jõu kuulel. Siimali purjus lasi ära. Ei, need olid nokku varvad. Ära neid on. Aparat on siin kiirakad. Aparat on kiirakad näitud. Filmid või? Ja see on kord teike. Raha ei saab kõike. Aga see läheb kallimalt. Sulutad nii. Või juurde. Kes Lasse Risto ajab. Oot, kannad. No vaad. Viimast korda vaatud. Ta ei näegi neid või. Siimu korja neid kokku, lase mulle parukut teha. See me panta saa. Homme vanaema tuleb reitsinud. Mis te kuppu ajaga tegite reis? Kõik saavad luuaga reis. Kolm nädalat ka, vandis rootikumid. Täna käis kõrasi lapse last vaatab. Homme pole nagu vangus vangus. Järve on tatoveeritud juba. Vahepeal oli vangus. Kas sa kommenteerid viime asju? Võtta, et praegu viimus vaegsid. On enne. Ma räägin, et on töölaagrimist. Äkki jätame niimoodi või? Siis ta tahab tonni juurde saada. Nii teemegi, jätame. Kui me korjame tonni kokku, jätame ta tõukki. Siis me tuleb, et viie sotti, et on soengud silju. Kui me korjame tonni kokku, jätame ta tõukki. Kuule, aparat rendi sassu sotti. Viima. Sekundis. On keegi ei sotti võlgu, nii väitab küll. Kuule, sotti jäta lõikamatu, kuule. Nüüd sa oled sotti veel juba veel. Las ma hakkab peale lihtsalt lõpule. Anna viis sotti, lõike lõpule. Oh, siuke juhtus, sõitsa need. Siis on kõige parem.
Ulme. Tegelikult võiks mõnida, võiks viida küll. Tule, ärge pensioni fotod näidagi, kus ma lõikan. No. ei näita. Peitsa palgast maa selle. Kui on see siin? Nii, kui see on praegu sõna nagu naabrimestis iga tappes ja tuleb pisuga jumal lakku täis, tuleb üle kiigi sillana, tuleb seo mao päev. Ma ei tundnud ära nagu. Siin on ikka tõsiselt karvane vaastik siin. Jah. Tule, kes see liiva vahele ajal. Reneti ventub siia aadu, mis siin tehtud on. Jah, vähemalt pole verd. Äta on asja tuti karvad kõik. Küla paljaks vähetud. Nendel, kes siin suusa vähemalt tööle tulevad, on paljaks sõmatud. Ja juuks rüja peal! MMS kohe. Saadaks meid MMS-i. Timu, kuule praegu sa oled tegi, ma näen, kui reidi peale. Mul ei ole enam reidi. Mis on reidi? Orgut või? Ia.ee Oi, kurad, tead, see on hull arvis. Ia.ee, see oli istu, kus hea magu peab. Kuule lihtsalt su pildi palju pimedama, kui praegu väljas on. Kuskid sa endale paruku peale katsed? Mis aasta paruku su peas on kõle? Anna intervjuud kõle. Alles käisin. Kaua sa kasutasid juksid kõle? Millast sa käisin? Juks oli pime või? See näid juksid või? Kardu ka. Siin on viis sõtti olema. Ei ole. Vana rikka kõrge summe viskab rea nurka kohe. Kuule, mis sõtti oli see? Ütle palamehele kõrge, siit maksa rohkem kõrge. Tule, kui midagi peerestama. Küll püksis. See on küll püksis, jah. Käärib ka ju reid. Vanaks läin nii. Liha ja adru ja kõik. Kura see paha lahti võtame, käärid on kirjus kohe. Roosa panterna. Mina karvad lukkuna. Oota, kes täna tõmbad? Tammekuus kargina. Ma ei tea, seal on Tammekuus. Käärimule on see kordi konjak naa. Video läheb iga üks paneb krooni, tõmab poisi alt ka palja. Siin on lõikada. Türa me ennemgi lõikada. Türa on enne kõigata. Me hakkab küsima, kelle seal lõikis? Kuule valamees vangas oli meisli küll lõhkülõnneid, aga maha pole lõikandud. Me kuradi tiemetse stendikumus oli. No siis oli tead vene aeg, noh 84-5 aastat. Kõik rääkse kulles, noh pagi vene kolm saadal peale. Võru tõla oli, noh. Tõda. Mina olen sükkene soodikne. Mina maha sulle need. Alasi peal. Enne seda olin kontra. Kaamri varsin. Kujutas. Kaamri päid ja võtmeid. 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 Kaamri päid ja see on nagu Ei, ta on nagu Saksa vang. See ära prõõka midagi.